Vinaka, ni bula tale mai na itokani ni dau vakamuria tu na neitou page ena YouTube se na Facebook. Ena vuku ga ni episode ni Talanoa with the Burotus. Na kena dau sagai tu ga me ra mai vakatarogi o ira na dauqito. Ena kena sagai me vakatorocaketaki se me laki vakavure vakasama vei ira na noda gone era sasagataka tiko ena vuku ni taledi qo na qito rakavi. Ia da vakavinavinaka na yakavi ni siga edaidai, rawa ni dua tale tiko na noda vulagi ena mai vakamacalataka na nona rugby journey, na vanua e tekivu mai kina, me yacova na nona mai tiko na vanua qo ko Varanise. Sa na soli sara tiko na noda vulagi me na vakamacalataki koya, vanua cava e cavutu mai kina, vanua cava e vasu kina, kei na nona vuvale, kei iratou na watina vata kei na luvena na yakavi ni siga nikua. Vinaka, ni bula vinaka, na yacaqu ga o Marika Vakacegu. Au turaga ga ni Namatabau, Tailevu. Au vasu tu ga na koro i Taci, Noco, Rewa. Vakawati tiko na marama ni Kabara i Lau. Sa mai rua sara tiko na noqu gone yalewa na siga edaidai. Vinaka, vakarau me daru tekivu qo, me daru veitalanoa. Tekivu mada ga na veika vakavuli. Koronivuli cava mai o ni tekivu mai kina, ena nomuni se primary school, me yacova nomuni laki secondary school? Vinaka, na noqu primary school ga, primary school ga mai na dua ga na koronivuli Katolika, Saint Agnes Primary School, e toka ga i Mead Road, i Nabua. Primary school mai kea, mai na kalasi dua me yacova sara na kalasi walu. Bera niu qai lade sara yani na koronivuli vakaturaga o Ratu Salala Sukuna Memorial School. Mai form 3 tiko ga i kea, me yacova sara na noqu, yacova sara na form 6. Oi, vinaka, se bera mada ga ni daru ladeva na rakavi, Uncle Tomai. Cava mada ga na nomu tatadra? Se bera ni o kila kina na qito rakavi, e? Baleta o keda na gauna da se gone kina da dau tarogi, o iko via cava, e? So dau, au via ovisa, e, ia, o kemuni mada ga, cava na nomuni tatadra na gauna ni se gone kina? Vinaka. Gauna se gone lailai dau tataleitaka vakalevu na cici, na veitaucici. Gauna au tubu cake tiko mai kina, au dau taleitaka tu ga na cici. Au noqu nanuma tiko ga au meu na dua vei ira na daucici, io, na athletes. Oi. Oi. Dua na ka dau taleitaka tu vakalevu na gauna se lailai kina. Ia, vaka ni dau taleitaka na cici, ia dua ni a vuli vata na gauna ya, vaka me inspire-taki iko se? Sega soti sara, baleta beka ga niu dau, ni na gauna da tubu cake mai kina mai Viti, da dau levu tu na noda qito touch rugby tu ga na. Oi. Ko ga e tauvi tu mai kina na taleitaka tu. Taleitaka tu na cici. Ia, vinaka. Cici ena distance leleka. Oi, distance leleka. Sega ni distance balavu. Distance leleka. Oi, okay. Ia, vinaka, daru sa vakarau yani qo na vuku ni veika vakarakavi. Rawa ni talanoataka mada ga na itekitekivu. Tekitekivu ni gauna iko sa kila kina ni tiko vei iko na taledi vakarakavi, e. Vakavei au lakolako, dua beka na vanua iko raica kina. Na nomu tekivuna mada ga mo sa kila o iko ni e dua na qito tiko qo, na rakavi. Mo qai transition mai o iko na nomu tatadra mo laki daucici, mo sa focus na rakavi. Vinaka. Au kila, au vakabauta niu se yabaki 15. Ladi toka yani na yabaki 16. Sa tekivu dau sarava tu kina vakalevu. Na gauna keda se dau sarava tu kina na Hong Kong Sevens. Dau qito toka o ratou na timi ni Sevens mai na ratou Waisale Serevi, nona. Oi, qori da se dau sara Seven, Hong Kong Seven ga. Hong Kong Seven. Sevens ga. Sega ni dua tale na Sevens, se Hong Kong Sevens ga. Hong Kong Sevens ga, au sa dau. Qai oi ga na Hong Kong Sevens, au dau kerea mo dau sarasara, baleta niu dau taleitaka. Sa tekivu bucini tiko mai kea na na noda via taleitaka tiko, noda via tekivu vakasamataka tiko yani dua beka na gaunisala oqo da rawa ni muria toka me da vakayagataka toka kina na taledi. Oi, balebale na gauna sara ga iko sa lai taleitaka kina na rakavi. Sarava toka na Hong Kong Sevens. Io, baleta i liu a se Hong Kong Sevens ga, e? Hong Kong Sevens ga, se tamata se nanamaki tu kina, se. Ka dina, io. Ka levu toka ya, io. Sa rawa ni, au vakabauta ni da dau qai rogoca ki muri, dau levu sa rawa ni sega ni cakacaka me ra sarava ga na Hong Kong Sevens. Io, so mada ga sega sara na lotu. Au vakabauta, io, baleta levu na, baleta ni Hong Kong Sevens na gauna ya, dau levu ga na gauna dau lako mai na Siga Tabu, e? Io, io. So sa dau lai, io, vakavinaka, so sa, sega, sa dau lai shortcut ga na lotu, so ira, io. Io, da kila kece tiko keda na, baleta na bibi ni Hong Kong Sevens i Viti, e? Io, na tekivu nomu rakavi. Club cava, se tekivu ga mai koronivuli, baleta qori ni RSMS, dua tale ga vei ira na dau cava, na valataki ni Deans, era dau tiko na competition i cake. Vanua cava tekivu mai kina me qai official sara ga mo sa lewena dua na matatimi? Au vakabauta na via tekivu sara beka ga na noqu yabaki 16. 16 ya dau sa tekivu tiko kina na under 16, e? Under 16, io, under 16, io. Under 16 ni qito rakavi. Io, bera ya mai vale o noqu na dau sega ni taleitaka mo qito rakavi. Sega ni taleitaka o koya na, tukuna o koya sa rui sport, it's a violent sport, io, e? Contact, e? Contact, levu sara ga na vakasota kaukauwa. Io, ka dina. Oi. Dau vakatabui au koya meu qito, au lako lai kerekere, au nanuma vinaka noqu dau lai kerea vei neitou na. Io. Meu qito rakavi, meu lai tereni. Io. Dau vakatabui au koya. Keitou qai qito butako. Io, oi, oi, oi. Io, sega, baleta ga nodra dau kauwai tu ira na noda itubutubu, e? Baleta na mavoa, baleta ni o na laki mavoa mai kea, eratou lai wele tiko, eratou nomu ilala mai kea, o ratou sa, ratou mai ogataki iko tiko i vale. Nomu a ka qori na kena noda mavoa. Io. Ko sara ga na vuna ko tobo kina. Na tei na noqu qito. Io. Au qai mavoa mai. Oi, mavoa sa qai mai. Au qai via vunitaka na noqu lako mai vale qai tobo. Daru mai mokulaki tale na, ni oti na qito ya. Oi. Ia, okay, sa tekivu mai kea, sa tekivu mo sa tekivu qito butako. Baleta ni ko sa vakavei au sa bucina tiko mata ni yalomu ni taleitaka tiko na, ni o taleitaka na rakavi, e? Ni tiko vei iko na taledi ni qito rakavi. Ia, gauna cava rau sa qai ciqoma kina nomu qase? Gauna cava drau? Au vakabauta, o tamai noqu na, io, koya a qai vukea vakalevu na noqu, oi, vaka nomu tutu. Noqu tutu. Oi. Sa qai koya. O yau sa qai lai kerei noqu tutu, io, me volia na noqu rugby boots. Noqu imatai ni rugby boots. Io. Rugby boots meu qai qito kina. Oi. Baleta o noqu na koya e tukuna tu ga sega. A sega tu ga. Io, da qai kataka kina i kea na, ni o keda, kevaka sa sega ni rawa vei rau na o ta kei na, keda sa dau qai muria mai dua tale na gaunisala ya. Baleta ni, io, ni da dau petitaki vei ira na, io, ni da petitaki tu vei ira na tutu, e. Dua na ka au sega vakadua ni guilecava na gauna sa katakata tiko mai kina o na me lako mai. Oi. Me cudruvi au. Qai dua na ka qai vakatusa na noqu tutu. Au dau, oi, dua na ka au dau mosi tale ga kina vakalevu na yaloqu ni sega ni raica o koya na vanua, oi, ni yacova. Oi. Ni vakatusa gona o koya vei neitou na. Tukuna o koya, na cava mada ko cudruva tiko kina na gone qo? Kila na gone qo ena dara na sikileti vulavula dua na siga. Oi. Oi, balebale, io, sa yabaki 16, io. Ia, balebale dua na part levu mai nomu qito rakavi, e lako mai vei nomu tutu, e. Au lako sara, io, buta ni dua na vanua levu, e, ke a sega ni, ke a sega ni force-taka mo koya, mo, ke a sega ni tokoni au o noqu grandfather. Io. Au kila, na sega ni veivaka sara tu qo na. O, io, okay. Balebale o koya via dua na part levu a. Dua noqu, au rawa ni kaya someone I look up to. Oi, io. Na kena tarai cake mai na nomu bula vakarakavi. Io, mai na gauna ya sa yabaki 16, sa tekivu me sa toso cake mai na qito rakavi. Vica mada na club lelevu se na club mai Viti, e? Mo sa tekivu mo sa laki tomana, mo sa tekivu mo sa cava? Mo sa cavu kalawa mo cakava kina na qito qo na rakavi. Ko vica na club mai Viti? Vinaka, bera mada ga ni daru qai lade na club, io, vei kedaru ga vale i muri. Baleta niu a vuli mai Ratu Sukuna. Io. Noqu under 16 ya keitou winitaka na competition ya under 16, keitou winitaka na bilo. Io. Oti ya keitou lai semi, under 17 keitou semi final. Under 18 na Deans keitou winitaka. Oi, na under 19 ni Ratu Sukuna keitou lai lusi tale na semi final. Ko sara ga ya sa qai vakama sara ga na yaloqu na. Oi, mai na nomu yabaki 16 ya sa tekivu build up sara tu ga mai, qai vaya ni rakavi, e, qai koronivuli ni rakavi o Ratu Sukuna. Keitou dream team sara tu ga na under 16 ni Ratu Sukuna, baleta ni keitou maroroi sara tu ga mai na timi ya na neitou lade cake toka, qai vaka me keitou dau nuitaki toka na. Oi, balebale dou sa wini mai na under 16 ya, sa tekivu sara mo dou sa maroroi me keitou sagai me keitou hitaka na Deans final. Oi, io, baleta na gauna ya se under 19, e? Under 19. Io, baleta na gauna qo sa under 18, e? Under 18, sa lutu, io, io, under 18, io. Oi, io, mai na nomudou under 19 ya, sa tou vakacakau sara tu ga na vuli, ia, cava tale na ikalawa tarava ko nomu bula vakarakavi? Oti mai na under 19 ya, au a mai vuli tu vale i FIT, na mechanical engineering. Oi. Io, lako toka ya, au dau sasaga tu, au dau tatadra toka me keimami dara na singileti ni Suva. Na qito, e? Oi, io. Io. Dau tatakete tiko, dau lako tiko na trials, dau dredre sara na curu vua na timi ni Suva. Sega ni o Suva mada ga ni caqera tu na kena timi. Levu, levu ni tamata ra tu i Suva. Io, ka dina. Qai sa dau dredre sara ga na curu na timi ni Suva. Keirau vuli toka e FIT ya, qai dua toka na, dua na noqu itokani vinaka, keirau susu vata ga mai Samabula East. Io. Peni Nakanacagi. Keirau vuli vata sara tu ga i FIT. O koya qai raica o koya e dua na ad vua na Fiji Times ni varau dola tiko e dua na academy i Nadi. Oi. Na academy gona qo a dolava dua na turaga i Vailavo toka, na yacana o Balukane. Oi. Io, ko me dolava ko dua na academy ko qai me yacana tiko kina na NMC Rugby Academy. Io, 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 i Nadi. Keirau qai raica gona na kena itukutuku. Io, baleta i liu se dau biu tu ga ni vei na Fiji Times, e. Io, gona qo sa rawa ni biu tu ga vei na social media ka totoka, e. I liu na publish taki ni advertisement vaya se Fiji Times sara tu ga, io. Se bera vei keda na social media. Se bera sara, se yawa sara, io. Io, oi. Oi, nomu raica ga ya sa tekivu. Keirau nakinaki tu ga mai na loma ga ni classroom e FIT. Io. Me keirau sasaga, me keirau lai trial. Io, koya mada ga drau sa yabaki vica ya, qalo? Yabaki 19 tiko ya, voleka tiko beka na 20. 20. Oi, mo drau sa lai saga na academy ko varau dola vou. Io, keirau lai vakatovolea tu na trials. Baleta e volai sara toka na Fiji Times. Ni siga Vakarauwai na 10 na kaloko na sota, sa vaka me tuvani tu. Io, vaka me sa na ka taucoko dou kacivaki na kai rakavi, sa dou lako tu ga na Fiji Times, e? Io, balebale na, baleta ni, io, mada ga na gauna basika cake tiko mai kina. Kevaka dou ko publish taki dua na yaca ni dua na timi ni West, se timi ni East, vaya, e kacivaki tiko ga vei na cava? Retio ga se na pepa, io. Oi, o nomudrau raica ga na vola itukutuku ya, drau sa sagataki kemudrau sobu sara ga. Sa vakanakinaki sara ga o keirau me keirau sasaga me keirau lako sobu toka. Sa lai vakasamataka sara tiko mai o koya ni dua toka na nona talevu e toka mai Nadi. Mo keirau lai vakaicili toka. Oi, na sa vakarau vuvale kemudrau. Vakarau veikilai, veikilai Nadi, oi. E sega na bula ni sasaga, e? Na bula ni sasaga, io, bula ni sasaga, e? Keirau sasaga sara tiko mo keirau lai trial. Keirau lai trial ga, keirau digitaki ruarua. Keirau sa mai. Io, qori, takoso mada, qori tu ma. Ia, bale qori na kena, se qai kena isevu qori. Tekivu sara ga, io, me tekivu. Me se qai dolava sara ga o Balukan, me sa qai kena isevu sara ga o kemudou na timi dua. Oi. Au rawa ni kaya niu kalougata ni na gauna ya, e dredre sara ga me ko kunea e dua na vatavata me veivuke na nomu talave cake, nomu via nomu qito rakavi, e? Io, e? Io, baleta ni club game, e, E levu sara tu ga na nomu lai vakasaga, o koya mada ga nomu kaya tiko, nomu lai vasaga na timi ni Suva. Mo club game, ia, mo dredre mada ga mo digitaki, mo lai accept-taki, mo lai try. Io, o ratou mada ga na trainer me ratou raici iko mada ga mo qito, e. Ni ratou sa rawa ni tu ga na nodratou timi. Io. Ia qori dua na katuba tadola mai na Yasavara, baleta biu tu mai o Suva. Biu tu mai o Suva. Siro sobu Yasavara. West. Oi. E dua na, au dau tukuna vakalevu. Baleta na draki ni bula na veika eda lako curuma. Na yabaki 19, 20 ya, keirau sa veikilai tiko mai ki Nitauna. Oi. Koya qai na vu ni dua na noqu vakatulewa tale ga mo lako lai tere, mo lai saga qo na kai Nadi. Io. Baleta o Nitauna koya cakacaka tiko na attach tiko na kai ni hotel. Oi. O koya sa vakau me lai cakacaka i Nadi. Oi, mama levu ko lako sobu tiko qo, rua na ka o lai cakava. Two birds, one stone. Oi, oi, okay, oi, oi. Dua na inakinaki levu noqu via lako sobu tale ga. Oi. Io. Ia kilai tiko ga ni rakavi. Kilai tiko ga ni rakavi. Ia, sa kilai, ia. Dua na, rua na ka, dua na ruarua. Oi, dua na ruarua, io. Oi, okay, okay. Baba, io, tamata ra raica tiko ga, io, rakavi, ia, dua tale na yasana, io. Io, ia, baleta ni sa lako yani, drau sa lai tu i loma ni vuvale ya. Qori mada ga ni drau lai tiko i Nadi, rawa ni tukuna mada ga dua na dredre. Baleta qori ni o qai lako tu yani, dua se qai lai tekivu. Dredre mada ga ni lakolako mada ga yani. Baleta qori ni se vuli, ni se saumi tu na curucuru ni vuli mada ga. Oti ya mo sa qai vakatulewa tiko qori mo sa siro sobu. Mo sa ciciva tale iko dua tale na nomu tatadra qo na rakavi, e? Io, ka dina. Baleta ni o ira na noda qase, liu tu mada ga ya, vuli, e? Io, ka dina. Io. Io, o keda tu ni sa lai caka tiko na vuli, io, nodatou vakasama, lai wase rua tiko, rakavi, dua tale tiko na yasana. Io, vaka ni ko sa cakava qori, Uncle Tumo, sa biu tu mai na vuli Suva. Sa biu tu mai na vuli. Mo sa siro sobu i Nadi baleta na rakavi. Baleta na rakavi. Vinaka, io, baleta au vakabauta na gauna sa tekivu toso tiko mai kina na qito, sa qai vaka e raica tiko noqu na, na taledi ni e tiko e. Oi. Io, noqu na e vakaitutu vinaka toka vakacakacaka. Au kalougata kina vakalevu. Io. O ta tale ga koya cakacaka vinaka tale ga. Oi. Io, na gauna ya, o noqu ta tale ga koya cakacaka tiko na gauna qo sa Fiji Airways tiko. Fiji Airways, io. I liu a kilai tiko na Air Pacific. Air Pacific. Io. Oi. Koya cakacaka tiko ga qai transfer tale ga kina o koya i Nadi. Koya mani rawarawa sara kina vei au. Oi. Io. Oi, okay. Rau cakacaka vinaka, au marautaka ni rau tokona, rau vakatara meu. Oi, na gauna au lai tukuna kina vei rau ni. Tukuna kina vei rau, kerea meu lako, rau qai sega ni rau cudruva se rau vosataka. Rau sa tokona. Rau sa tokona. Oi. Meu lako sobu. Ia, na qai raica tiko keri, Uncle Tuma, na bibi ni veitokoni mai vale. Ia, ka dina. Baleta sara ga ya na vanua eda susu mai kina. O rau sara ga qo ra vakatulewataka tu na noda bula na gauna da se gone. Ia ni sa tu mai na veitokoni qori na gauna iko sa lai tukuna kina, au sa lako sobu mada i Nadi. Dua na academy dola qo. Ia qai vakavinavinaka ni rau tokoni iko mo nomu lako. Na veitokoni qo i Uncle Jerry, e sa qai bucini ga mai na gauna a raica kina neitou na veiqito kece kau qitora mai na under 16 mai Ratu Sukuna. Sega ni dua na qito au rawa ni kaya me calata o Na. Oi, e sarasara tiko. Nona sarasara. So na gauna sa lai yaco na gauna meu cici rara, meu vaqara, meu raica me duri toka na. Me rau tiko. Mo duri toka na. Sa qai o rawa ni o vaka o qito vakavinaka, confidence, e? Io. Balebale, vakavei au e rawarawa na nodrau release taki iko mo gole sobu, ni rau sa kila tiko rau ni sa raica rawa tiko rau na talent e tiko vei iko. Oi. Io, nomu sa yaco i Nadi. Lako mada ga na trial, dou sa digitaki. Dou sa digitaki, io. Keitou digitaki ya, keimami lelevu sara, via sivia beka na 100 vakacaca na gone era lako yani na trial. Oi. Qai digitaki beka ga, au rawa ni kaya, sega, sivia beka na 100. Io. Via voleka tu beka na 200, qai digitaki ga e 60 na gone. Rua na, oi, vaka me four teams, e? Io, four teams. Na rakavi 15. Oi. So there was a core of 60 players ko digitaki. Oi. And within the course of na gauna e caka tu kina na qito ya, sa qai eliminate tu ga mai vakamalua me yacova sara na main core ni group. Oi. Io. Baleta sa digitaki mai na 60, sa qai mai musumusu tu vakamalua. Sa qai caka toka na trial na qito vata kei so na gauna keimami lai, keitou sa dau lai qito sara kei na timi ni Nadi na gauna ya. Oi, timi ni Nadi levu. Na timi ni Nadi levu ratou vavarau tiko na Farebrother. Oi. So na gauna sa qai keitou dau vakatakata bera ni ratou qito ratou na Farebrother. Oi, vanua sara ga ni sa laurai tiko kina. Vaka me keitou trial taki tiko kina keitou mai na gone lalai ya. Oi. Ni keimami se qai yabaki 19, 20, keimami qai lai qito tiko vata kei ira na, kei ira na syndrome. Io, io, qai timi ni Nadi ni gauna ya. Gauna ya. Io, io. Tamani tamata, e? Io. Oi, baleta sa tekivu tiko mai ya, sa mai musu tiko, sa 60, sa lai lutu sara me vica? Lutu sobu sara me lai vakabauta 45. Oi, 45. 45. Ya sara ga na tekivu ni academy. Tekivu ni academy, io, ka dina. Baleta ni na system qai mai biuta o Balukan. Ena loma ni rua na yabaki keimami tereni, keimami sega ni dua na ka keimami taura rawata mai kina vakailavo, e. Io. Meu tukuna mada ga na develop taka ga o koya na develop taka ga o koya na matai ni rua na, dua vakacaca na yabaki, dua veimama na yabaki na neimami, so na gauna keimami sa, au dau nanuma lesu, au dau kila vinaka na so na gauna keimami sa vaka me keimami dau vaka me ra talanoataki keimami tale. Railevutaki kemuni. Io, vaka me keimami sa, me ka ni talanoa tale tu me vakailasa tu. Io, iratou na no job, era sa no job, sa takoso. Sa taubale cake qori, taubale sobu. Vaka sa dua vakacaca na yabaki se bera ni macala sara na vua, io, dua na ka au vakavinavinaka kina na turaga qo Balukan ni sega ni raica ga o koya for this season, e? Io. Koya e rai balavu o koya for the future vei ira na gone lalai, me ra qai yacova dua na yabaki me ra taketetaka tiko na sigileti vulavula. Levu na gauna eda dau rai lekaleka toka ga o keda na noda rai. Ia, vei kemudou mada ga na academy ya, le vica mada ga ratou lai yacova sara na matatimi ni Viti? E lelevu sara ga vei keitou. Kevaka au cavuyaca mada ga, io, dua na turaga o Jack Prasad, io, Jack, Jack Prasad, o Lagi Peters, Lagi Peters, io. Michael Nadridri, oi, io, o ratou na wing, o Isoa Naivua, Isoa Naivua. Io, e lelevu sara ga vei keitou na, o Maleli Kunavore, Kunavore, oi, o Vereniki Goneva. O Niki, io. Io, Niki. Oi. Io. Lelevu sara ga vei keimami, keimami lai kalougata sara, keimami lai yacova sara na. Oi. Ia, da qai raica ya ni rua na yabaki dou vosota tu ya, dou sega tu ni saumi. Io. Ia na ka ga e cakava tu o Balukan e develop taka tu nomudou skills. Develop taka tiko na skills ni nomudou qito rakavi, e? Io. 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 Na gauna e oti kina nomudou rua na yabaki ya, dou sa tu vinaka sara tu ga. Tu vinaka, qai kalougata ni introduce taka o koya e dua na system ni veisaumi, sa tekivu keimami veisaumi. Oi, mo ni sa veisaumi. Na system qo au vakabauta qai lai taura tale ga kina na FRU, na bronze, na silver, na gold. Oi. Ya, system ya cicivaki mai vei keitou. Oi, a tekivutaki mai na academy mai Nadi. Na academy mai Nadi. Oi. Na noqu kila o yau baleta ni o koya a recruit taka mai so na turaga, ko ratou qai mai coach tale tu beka ga na team ni Viti. Wayne Pivac. Oi. O ratou kece ya. O ratou a tamai. O ratou baleta o Balukan o koya vaka me connection tu vakalevu vata kei ratou na Auckland Blues. Oi. Ko qai ko gona mai kina, o ratou Wayne Pivac. Baleta da qai raica i ke, Uncle Tuma, na ka cakava tu o Balukan. O koya sega ni develop taki kemudou i Viti vei ira na style ni qito i Viti. O koya sa coach iratou sara ga mai na Super Rugby. Me mai develop taki kemudou, o ira na kena coach ni Super Rugby, e? Io, ka dina. Ni o Niusiladi na gauna ya sa tu vinaka sara tu ga na ka vakarakavi, e? Na dua na gauna ya a tu mai o ratou na timi ni Okaladi. O ratou mai vakatakata vakalailai i Viti. Oi. Qai nona cakacaka gona na turaga qo, koya kauti iratou mai na Auckland Blues me ratou mai vakatakata vata kei so na timi i Viti. Viti. Sa qai select taka e so vica vei keitou na academy, me keitou lewe ni Auckland, Auckland Blues. Auckland Blues. Oi. Mo dou tiko i loma ya, mo dou qito vata kei iratou. Keitou, au mani kalougata sara kina, qito vata kei iratou, Eroni Clarke. Oi. O ratou na yaca lelevu, o ratou na yaca rogo ni Niusiladi. Keitou lewe vica toka, keitou o Michael Nadridri, Jack Prasad, o yau, vata kei, sa timi tiko mai ni Okaladi, o Simi Sineva. Se Miss Level. Io. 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 O, balebale kemudou qai develop tiko ya, kemudou sa sega ni system ni Viti, sa system sara tu ga ni New Zealand, Auckland Blues, e? Io. Na nomudou. E, saga tiko koya me integrate taka na professionalism. Io. Da qai raica e dua na ka vinaka vei kemudou mada ga na nomudou kila, e dina ni dou local tu, ia na nomudou kila vakarakavi sa tu vinaka sara tu ga. E, io, rua ni ka ni keitou kalougata ni keitou donumaka ni dou curuma mai, e? Curuma mai na veituberi mai vaya, e vakavakarautaki keda. Io. Mai na Nadi Academy. Vaka au taroga tiko se bera ni daru veitarotarogi. O ni lewena na matatimi ni Viti rakavi 15, ni lewena tale ga na lewe vitu. I vei vei rau oqo a liu mai? 15 se vitu? Nomu daramaka na singileti vulavula. Bera ni daramaka na singileti vulavula, au rawa ni kaya na 2001, na under 21 ni timi ni Viti. O, under 21, mai na academy tiko ga? Se. Io. O, na academy, au keitou sa academy tiko kina. Oi. Qai caka na trial ni timi ni Viti. O Balukan na neitou, o koya qai sega ni vinakata me keitou dau lai trial. Oi. Koya sega ni vinakata me keitou trial. O vica vei keitou, keitou qai, keitou kerekere me keitou lako. Io, me vaka au kaya tiko ni na noqu a curu mada ga na under 21 ni Viti, au vakavinavinakataka ni na ituvatuva ni Kalou, e? Dina. Caka na trial ni under 21 ni Viti, au a sega ni lai trial. Au a mavoa na kena weekend ga ya, bera ni qai siga Vukelulu, vaka me weekend. Au a lako i Suva, au qai lai qito vua na neitou club ga ni Samabula East. Samabula East. Oi. Na weekend ya, ratou sa qito tiko kina ko qase dodo vei au. Oi. Keitou vakamatavuvale i vale. Io. Qito tiko na timi ni Samabula East. Qai ratou vaqara fullback tiko. Au sa mani lai lomaqu sa tu meu lai qito vata, meu qito vata. Tomani ratou. Io. Keitou na kena weekend ya, keitou qai sota o Samabula East vata kei Nasinu. Io, na timi ni Nasinu lako tiko mai ya, e kauta tiko mai o Mister Cawanibuka Senior. Oi. Au sega ni kila na gauna au qito kina na weekend ya, au qito vinaka sara na sota vata kei ratou. Io, na turaga qo, au qai kila na kena macawa tarava ni o koya sara ga na coach ni under 21 ni timi ni Viti, timi ni Viti, me lako na yabaki ya. Me lako na yabaki ya. Au qai kalougata niu rawa ni kaya ni dua na opportunity au rawa ni qito rawa o yau, koya qai raica koya na noqu qitoqito mai na weekend ya. Koya au vakabauta e influence taka vakalevu na. Qai da raica tale ga i kea vei na qase ya o Cawanibuka, e nona spot taka na talent, e. Io. O koya sega ni raica tiko o koya na nona timi, o koya lai sarava both teams, e? Both teams. Me raica tiko o koya na talent mai sana qo, baleta e levu na coach sa tiko qo sa focus ga vei nona timi. Io. Da qai raici koya, o koya e raica ruarua, e? Eda raica gona ni na gauna oqo era na coaches era sa sarava na vei competition kece. Io, vakabauta na system ya, turaga oqo koya sa apply taka makawa tu mai. Io, vakavei sa apply taka makawa tu mai. Na vakaraica toka. Raica koya lako tu mada ga ya se club game tu mada ga o Suva. Club game ga ya, io. Io. Io, na kena dua tale yasana au vakavinavinaka kina ni noqu lai qito tu ya. E lai spot taki iko kina o koya ni dou sota vata sara tu ga kei na nona timi. Kei na nona timi. Ia, ia, da qai vakavinavinakataka kina, ko kaya tiko ni o koya e spot taka sara na nomu talent, e. Io. Baleta e levu vei ira na coach sa tu qo, sa lako tu na veikilai. Oi, me curu mai o na vugoqu qo i ke, e? Ia, da vakavinavinaka na qase ya lai sarava na qito, e raica sara o koya e talent tiko qo me develop taki, e? Ia, koya e dua na yasana vinaka ni vei ira na mataqali coach ya ko ra raica kece. Ia, mai na gauna ya, iko sa lai yabaki 21, matatimi ni Viti. Timi ni Viti. Matai mada ga ni gauna nomu rogoca na yacamu me kacivaki ena squad ni matatimi ni Viti. Dua na ka na kena marau na yaloqu niu raica na matadrau rau na noqu itubutubu ena vuku ni nodrau se support taki au tu mai na gauna se yabaki 16, e? Io. Na decision. Mai vei noqu na mada ga baleta na ni o koya sega ni against taka tiko mai o koya na tekivu, e? Na gauna sa wiliki kina na yacaqu na under 21 ni timi ni Viti, dua na ka na marau vei au niu raica na marau ena mata i noqu na. Io. Oi, ia, baleta na yabaki na gauna ya sa takali kina na o nomu tutu. Sa leqa oti kina. Sa leqa, sa leqa, okay, sa donu. Ia, mai na yabaki 21, matatimi ni Viti. Da qai raica tiko, baleta ni dau raica tiko levu na transition. Soli yacova ga na under 21, yali. Levu ira na players, e? Io. Ni yacova ga na yadua e dua ni Viti, yali. Ia, o iko mai kea, mai na under 21, sa na qai nomu next target qo timi levu. Vei au, kau kaya kina vakalevu na turaga qo o Balukano, o koya au vakavinavinakataka ni vakarautaka o koya dua na vatavata ni veivuke ni noqu tarai cake mai na noqu qito, e. Oti mai na 21 ya, o turaga qo o koya qai gole sobu vei iratou na ka levu i Nadroga me kerea kevaka e rawa ni qo sa vakarau cadra cake mai kina na Colonial Cup. Oi, ko na franchise ni Colonial Cup. Franchise ni Colonial Cup, ya. Oi. Oti mai na noqu under 21 ya, kau kaya kina niu kalougata niu sotava na system ya. Oti ga mai na 21 ya, rawarawa sara noqu transition baleta ni dua tale na vatavata e vakarautaki vaka na Colonial Cup. Io, turaga qo, koya qai kerea gona vei na turaga na ka levu i Nadroga na gauna ya. Kevaka e rawa ni cicivaka o koya na Stallion. Na Coastal Stallion. Coastal Stallion. Ia, da vakavinavinakataka ni mo qai raica ya, ni na ka dau vakavinavinaka kemudou ni dua ga me tekivutaka na academy, sa lai cicivaka o koya dua na timi levu. Cicivaka o koya dua na timi levu. Io. Qai vica na yaca rogo mai na Coastal Stallion na yabaki ya. Io, Coastal Stallion na vakavei au winitaka na yabaki ya na, io, na matai ni ka, e, ko na Colonial Cup. Ia, na baleta qo ni ko sa cabeta tale o iko dua tale na vakatagedegede ni qito rakavi Viti, e, mai na yabaki 21. Mo sa vakarau qo, mo sa ciciva yani na vanua ni sui dromo, mo sotava kina levu na tamata rogo, e. Baleta qo ni Colonial Cup na gauna ya ni cream kece ni Viti ra form, e. Baleta ni a form mai Suva ya, o ratou na Suva Highlanders, o ratou na Western Crusaders mai sana qo, o ratou na Northern Sharks mai Vanua Levu. Qai e via vica ga na timi ya e ratou formtaka kina e vica na timi lelevu, e vica na cava, vica na cream ni vanua ya. Io, qo mo sa, ia na vakavakarau mada ga. Vakavakarau, au vakavinavinaka toka gona ni keitou, na ko na turaga qo, au vakabauta e veivuke sara vakalevu o Balukana. Baleta ni vakavakarau, keimami vakavodo basitaki rara, vaka sara ga na, vakasama sa dua tu na timi levu. Timi levu. O, vakavakarau sa dua na timi ni Viti, vaka me timi ni Viti, e? Ka dina, io. Sa mai tauyavutaka tiko gona o koya me saga tiko me vakacuruma tiko yani na system ni professionalism. O, professionalism, o. A rawa ni keimami vakani, keimami sa vaka uniformtaki, keimami sa supplytaki na neimami kato, na neimami vava ni qito. Sa tekivu vakaraitaki tiko mai na mataqali. Na professionalism, e? Io. Oi. Ia, nomu sa mai qito, qori mo sa mai cabeta qori na ka ni Colonial Cup, e? Ko daru veitalanoataka tiko. Vakavei au mai kea timi ni Viti. Timi ni Viti. Au mani kalougata sara niu bau digitaki tu mo dara tale ga na sigileti vulavula. Oi. Ia, ma vakavei au rau mada ga na qase e via lailai nodrau marau nomu lai digitaki na yabaki 21. Io. E? Ia, nomu sa kacivaki qo mo sa laki lewena na matatimi levu ni Viti. Dua na, io, ka dina. Ko kaya gona kina au dau vakavinavinakataka na Kalou ni vakatara tu e dua na opportunity vaya. Io. Da rawa ni lai dara tu kina na sigileti vulavula. Marau sara kina vakalevu niu raica mada ga na dau ka vakalevu. Dua na ka dau a valeti au vakalevu na mata i na. Io. Na dau, baleta dau na marama qo, na veiqito kece e na tiko. E tiko rara. E na tiko, me support, e? Support, io. Noqu ta, baleta ni dau osooso vakalevu vakacakacaka. Niu vakauka tiko ni tiko na Air Pacific, e dau levu tiko na nona veitosoyaki. Oi. Io, sa qai dau support tu gona vakalevu o na e rara ni. Okay. Rawa ni talanoataka mada na matai ni gauna ni daramaka kina sigileti vulavula ni timi levu ni Viti. Vinaka, matai ni Test cava, matatimi cava drau dau sota vata? Vinaka, matai ni timi sara ga keitou sota vata na timi ni Samoa i na National Stadium ga i Suva. Matai sara ga ni noqu test ya. Oi. Matai ni nodaru test, kedaru bench tu kedaru. Bench. Daru qai curu yani na second half. Io, qu dua na. Ia, yabaki ya o cei a top fullback? Ni nomu competition o iko, nomu itutu mada ga, e? Nomu competition. Na fullback sara tu ga na gauna ya, dua na turaga qo Norman Ligairi. Norman Ligairi, io. Na turaga sa, au rawa ni kaya, na turaga yalovinaka. Io. Baleta au rawa ni kaya na gauna karua ni nodrau test. Keirau lai rumu vata sara ga i I na neitou lai sota kei na timi ni Toga, i Toga. I Toga, oi. Turaga qo, e coach au sara tu ga vata kei koya na veivanua kece, vakavulici au tu, au vakavinavinaka vakalevu vei koya. Baleta ni vaka e raica o koya na taledi qai veivuke tu. Veivuke iko, vei iko, e na vukei iko toka na itutu. Io, na itutu ko keirau qai taura vata tiko. Oi. Okay. Ia, mai na gauna ya, mai na timi ni Viti. Ia, vakacava na naba lewe vitu? Lewe vitu, keitou 2004, keitou lako na series, na World Sevens Series, ko dau caka tiko. A mai vica sara tu kina na noqu tournament ni sevens. Sega ni vaka na nomuni. Sega ni. Se tekivu tiko. Oi. Kemuni qo, kemuni qai. Sega ni. O ni qai vakaraitaka na kena qitori na sevens. Sega ni. Keitou, io, mani vica toka ga noqu tournament na sevens. Oi. Au kalougata sara kina, au lako tu i Dubai, George, LA. Cau iri tu na timi ni sevens. Mai sa qai vakama tiko ga kina vakalevu na noqu. Na lo baleta na vuku ni taledi ni rakavi. Ia. Matai ni nomu kontaraki. Qo mo sa biuta mai na noda vanua. Qo mo sa lako mai qo as a professional player. Mo sa, ia kemudou a dou sa professional tu mai na vuku ni veituberi cakava mo Balukane. Ia qo mo sa sainitaka na kontaraki ni vei club lelevu as a professional player, vata mo sa lako na veisaumi. Naka. Na noqu matai ni kontaraki overseas. Sega ni dua na club levu. Baleta na gauna 2007, na World Cup ni 2007. Caka tiko na selection ni timi ni Viti. Au a kalougata niu a extended squad tiko, me bera ni qai digitaki na main squad. O na 2007 ko a mai caka i Varanise? Io, ko mai caka i Varanise. Au qai mavoa na dua na qito ni trial mai Viti. Ko mani sini calata kina na igolegole i Viti, na golegole mai na 2007. Io. Ia, takoso mada ga i kea, Uncle Toma. 2007, iko sa vakavakarau tu mo World Cup. Matai nomu World Cup qo, timi ni Viti. Ia, mai yaco na mavoa. Baleta e levu vei keda ni yaco na mavoa e lose hope. Ni ko mavoa, o sega ni mavoa mo mavoa tu ni tiko na kontaraki. Ia o iko mavoa e o tu mai Viti. Bolebole levu cava mada ga vei iko ni baleta ni ko sa calata na nomu takete na Rugby World Cup 2007. O iko mada ga na cava na gauna iko mavoa kina, na cava iko cakava me boostaka tiko ga me mo kua ni calata na taledi e tiko vei iko na rakavi? Vinaka. Au vakabauta, via rua toka beka na macawa na noda rarawataka. Rarawataka tu iko na nomu mavoa. Na noqu mavoa. Oi. Io. Io, au vakavinavinaka kina vakalevu ni mai mavoa toka ya, na noqu cegu toka ya. Mai ni soli sara vei au dua na mata ni katuba me keitou lewena toka na noda na mataovisa i Viti na. Oi, ovisa. Oi. Balebale qo mo sa vaqara cakacaka. Vaqara cakacaka. Cakacaka. Baleta sa mavoa toka ya, 6 months toka na noqu recovery tu. Oi. Mo qai saga tale tiko mo qai tekivu dua na ivurevure ni lavo. Io, vurevure ni lavo, io, io, dina, ia, dina taucoko, e, baleta ni da tiko mada ga ya levu na gauna, gauna ca se sauca sara ga na niu, e, na noda matatimi levu, e. Dina taucoko. Io. Ia, qo da sa qai lai vaqara mai dua na gaunisala i tuba mo, me dua na cakacaka me support-taki keda tiko mada ga for the time being. For the time being, io, me dua na ka e. Io, me vakani iko tiko. Vakani. Io, mai na nomu vula ono ya. Ia, na tatadra se tu ga? Tatadra se tiko ga. Io. Sega ni yali na tatadra. Io, baleta qo ni ko sa calata na World Cup. Io. Oti na vula ono ya. Vula ono ya, se tiko na ovisa. Dua na turaga qo, dua na dau veivuke sara ga tale ga vakalevu vei au. Dua na turaga kilai levu tale ga na buturara ni rakavi, na noda kapitani ga ni timi ni Viti na gauna ya, o Kapu Siqera. O Kapu Siqera, io. Ko qai veitaratara tu mai vei au na noqu ovisa tiko na, i Viti. Veitaratara mai o koya. Sa qito tiko o koya na timi ni Gloucester mai England. Mai England. Ia na nona biubiu ni me lako yani Viti, me lako i Igiladi, o koya lai lewena tu e dua na matatimi lailai, voleka toka ga i Gloucester, Birmingham Solihull. Oi. I Birmingham qo. O ratou beka na club ya, ratou qai veitaratara vua baleta ni ratou sa veikilai tu. Veikilai, e, veikilai, e. Sa lai rogo sara toka kina na turaga qo Kapusi Qeqe. Io, sega, baleta o koya ni 2007 ya, e kabasu cake sara ga mai o koya na nona qitoqito, e. Io. Io, dua sara ga vei ira na tarabu sara ga nei Viti. Ka dina. Vei na 2007, e? Io. O koya laurai sara ga mai o koya na 2007. 2007. Tekivu kacabote cake sara. Io, kacabote sara ga mai o koya i kea, e? Io, au sa lai kilai sara tiko o koya i. Kilai sara tiko o koya na i Igiladi, o ratou veitaratara beka vua na club lailai qo, Birmingham Solihull, o ratou tarogi koya beka kevaka e kila e dua Viti e rawa ni qitora na itutu ni fullback. Mani nanumi au sara toka mai na turaga qo, qiriti au toka mai. Tarogi au mai o koya kevaka au sa recover na noqu a mavoa. Oi. Au mani tukuna io, au sa recover vinaka tu. Io qo sa vakavakarau sara tiko ga na timi ni ovisa, na Sukuna Bowl. Oi. Ia qai nanamaki tale ga vei ira na ovisa ya. Nanamaki sara toka na ovisa vata kei na mataivalu, e? Na mataivalu, io. Oti sara ga na qito ni Sukuna Bowl, kedaru sa biubiu gona mai me daru lako vua na club lailai qo. Oi. Na matanikatuba, e? Io. Baleta mai tekivu vaka me grassroot i ke. Grassroot i England. England. Oi. Io, grassroot i England. Au lai ono na vula tu i kea na medical joker, baleta ni a dua vei iratou a mavoa, a vaqara gone. Na loma ga ni ono na vula ya, kalougata niu qito vinaka sara, au mani sainitaki sara vua dua tale na club, Cornish Pirates. Oi. O ratou vaka me Pro D2 tiko i ke Varanise. Oi, Pro D2, oi, me second division mai England. Oi. Io, oti na nomu, o ratou vei ratou na second division ya? Io, oti mai Birmingham Solihull, au saini sara na rua na yabaki, au sainitaka rua na contract ni rua na yabaki vei Cornish Pirates. Gauna au saini kina vei Cornish Pirates, matai ni yabaki, daru lai qito vinaka sara, lai top try scorer tiko. Oi. Au mani veitaratara sara kina kei dua na turaga qo e kilai levu na buturara ni qito rakavi. Dua na turaga tale ga qo dau fan taka vakalevu. Oi. Turaga qo Jason Robinson. Jason Robinson, oi. Fullback ni England. Fullback ni England. Oi. Na gauna ratou qiri mai na club ni Sale Sharks. E qiri mai na turaga qo Jason Robinson. Au qai rogoca ga na domona. Au sa vakaio sara. Oi. Io bera ya, io, au takoso ga vakalailai, keitou a sa veitalanoa tiko vata kei Kapusi Qera me ratou kauti au tale ga ni Gloucester. I Gloucester. Oi. Na gauna ga au rogoca kina o Jason Robinson, keitou sa gole sara ga i, oi. Io, sa saini sara tu e rua na yabaki tale i. Oi. Ia vica na yabaki i England? O kemudou? Va na yabaki. Va na yabaki mai England. Va na yabaki. Oti na va na yabaki mai England? Oti ga mai Sale ya, keitou lai vakacagicagi tale vakalailai i Viti. Mai, oi, tale tu na vula i Viti. Bera ni qai takoso yani e dua na club i Varanise. Oi. Ia, vei ira mada ga na sarasara tiko mai. Matai ni yabaki i England. Dredre cava soti mada ga sotavi? Dredre na baleta ni da se qai vakawati vou. Io. Vakamatavuvale. Tuvewaki. Na tuvewaki. Io. Misitaki sara ga vakalevu na matavuvale. Misitaki na bula i vale, io, bula i Viti. Io. Ia qai dua na ka ya da dau kayataka tiko. O keda da tiko i ke baleta na vuvale. Tiko i ke baleta na vuvale. Io, io, mo sa vosota ga i kea. Sa vosota ga. Io, mo sa tilo mada ga, sa so ga, sa toso yani. Io, io. Ia, baleta qori ni ko qito mai na competition mai England. Io. Oti qo mo dou sa qai dewa mai qo i Varanise. Dua tale na matanitu, dua tale ni vosavosa. Matai ni yabaki Varanise, matai ni yabaki Varanise. Vinaka. Vei baleta i England, io, e duidui, e na gauna keimami sainitaka kina na kontaraki, na matavuvale sa rawa ni keimami lako vata sara ga. Oi. Dua na ka ni veivakakidacalataki levu baleta na matai ni yabaki i England, ko na neitou vica na ono na vula keitou tu veiwaki toka. Vei mosimosi toka. Io. Io, ni lade mai Varanise, dua tani na system o ratou. System o ratou. Na gauna matai ni yabaki noqu lako mai, au sega ni keitou lako vata kece mai vakamatavuvale. Oi. Liu mo yau. Liu rau mo iko. Mai dua taucoko na yabaki. Oi. Mai ni rua sara na yabaki, me ratou qai mai tokoni au, oi, na noqu vita. Io. Io. Da qai raica tiko na system Varanise. Baleta i liu, se bera na video, se bera na video, e? Me ra raica ni ko qito vinaka. Io. O ira ra kauta tiko mai dua na yabaki, mo mai test rawa. Mo mai laurai na ka ko rawa ni solia. Io, mo rawa ni solia, io. Io, na gauna baleta, raica, ni oti ga na imatai ni yabaki, ratou, io, o koya qo e rawa ni, io, dua na. Da sa qai rawa ni kerekere, me da qai rawa ni tukuna na cava da vinakata. Io, o ratou, ya vei keda na sarasara tiko mai, dua na system e tiko Varanise. O Varanise o koya na tovolei iko rawa. Na imatai ni yabaki iko rawa ni lako duadua mai, na oti e vica na nomu qito ya, sa na qai rawa ni muri mai na vuvale. O vakaraitaka what you are capable of. Io, io. Baleta e levu dau vagusu tu ga mai na noda lako mai. Io. Io. Dredre, matai ni yabaki na dredre iko sotava mada ga i Varanise. Baleta qo ni ko sa Igiladi, Varanise, e rua na vanua duidui qo. Rua na vanua duidui. Io, matai na vosa. Io. Dredre sara vakalevu na vosa. Io, mani kalougata na matai ni club au mai lewena i Varanise, Aurillac. Oi. Toka kina dua na turaga o Ropate Ratu. Ropate Ratu. O ratou o Fero Lasagavibau, Dan Balenadogo, o ratou a tiko va na club qo. Baleta nomu qai yaco mai o ratou sa tiko o ratou. Na gauna au yaco mai kina, o rau sa biubiu o Fero vata kei Dan Balenadogo, o rau sa biubiu, sa toka ga o Ropate Ratu, o keirau mai, sa keirau mai. Io, o ratou sa vica vata tiko na yabaki, sa vica vata tiko na yabaki o ratou, ia. Koya ko vakamacalataka tiko na loma ni vica na episodes out, na ka ni podcast. Ni dau vinaka ni da yaco mai ni tiko na kai Viti. Ka dina. Dua na veivuke levu. Io, dua na veivuke levu. Io. Qai, kevaka iko yaco mai dua na club qai sega na kai Viti. Io, au kalougata ni sa ciri sara ga, ciri sara ga. Kalougata ni se bera sotava tiko na dua na situation vaya. Io, io. E sega ni vinaka ni o lako mai sotava situation vaya, sa tu rawa o ira na tu rawa i ke, sa matau toka vale na vosa, na system ni vanua i Varanise. Veivuke, veivuke, veivuke. Io. So na dredre da sotava da rawa ni taro toka. Ia, taro kina, e. Baleta vei keda na vakarorogo tiko mai, o Varanise, e ka taucoko e vakavaranise, e sega ni i ke, iko qai lewai iko ga mai. Io, o na mai vuli. Io. Vuli vosa vakavaranise, baleta na ka taucoko i ke vakavaranise. Sa yabaki vica qo i Varanise? Yabaki vica? Vinaka. Noqu lako mai 2011. Sa balebale, 2011. Daru sa mai 2025 tiko qo. Vica na yabaki? Ia, io, 15. Io, io, 15, e? Vola na 15, balebale 15, vica i Igiladi? Va. Va. Io. Balebale sa via voleka toka 20 qo, e, in total. Io. Io. E sa ra professional rugby player, e? Professional. Not professional, but sa via vica na lima na yabaki qo, semi pro, sa toka na club. Io, io, io. As a professional, ia, io. Se bera ni daru dea ni na ka vica tale na taro tarava. Dua mada na vakasala vei ira na gone. Ra gadreva tiko na lako mai qo i Varanise. So beka vei ira ra na lomatarotaro tiko. Dua mada ga na vakasala rawa ni o cavuta rawa vei ira. Vinaka. Vakabauta. Au dau gauna qo, sa da dau base ga mai vakalevu mai vua na vosa ni Kalou, e? Dina. Io. Na vosa ni Kalou e tukuna na tamata dau cakacaka na sega ni dua na ka e madua kina. Rua na tiki ni Vola Tabu qo dau vakadeitaki au kina vakalevu. Na liu taumada ga na matanitu ni Kalou. Io. Na ka ga dodonu me liu, me liu. Io. Au dau rawa ni vakasalataka vakalevu me liu ga na Kalou, muria na nomu bula ni cakacaka. Na vosa ni Kalou tukuna faith without work is dead. Bula ni vakabauta ni tiko na noda sasaga, da vakabauta me da rawa ni rawata e dua na ka, au vakabauta e ka bibi na bula ni cakacaka. Dina. Bula ni sasaga, baleta na vosa ni Kalou ena sega ni dua ni lasu. Dau muria tu mai o koya so na mata ni katuba, ni dina tu ga kina na nona vosa, that I am the way, the truth and the life. Koya ga na mata ni katuba. Ni gauna e tiko o koya, totoka tiko na veika kece. Vakabauta gona kina rawa ni ka bibi tu ga, eda sa rawa ni rogoca vakalevu na vakasala qo. Ni ka bibi na noda bula ni sasaga, na bula ni cakacaka. Baleta na veika kece iko cakava, iko na tauca ga na veika kece iko teivaka. Teivaka. Io. Dina. Vinaka. Ia, qo daru, baleta qo ni ko sa tiko qo na phase qo, Uncle Tuma, na phase ni life after rugby. Life after rugby. Dina. Io. Ia, me tekivu mai na loma ni vica na yabaki sa oti, nodatou tiko i ke, o ni sa biuta mai na cakacaka vakaqito rakavi, Ia se lako tiko as a videographer, lai veivuke as a trainer. Ia, dua tale nomu role sa tu vei iko qo. Talatala. Transition, e? From a rugby field to be a pastor. Rawa ni kaya mada ga e vica na cava iko rawa ni vakavinakataka, baleta ni ko sa mai tiko qo, ni ko sa talatala. Ia, na cava mada ga iko rawa ni vakavinakataka, kevaka iko rawa ni o advice-taka na Marika vakacegu from 21, as a 21 year old, se mo sasaga tiko mo yaco mai na vanua iko sa yacova tiko qo. Vinaka. Au dau rogoca vakalevu na nomuni dau, sa dau vakamuria toka mai nomuni podcast, nomuni dau taroga. Na what could we change, e? Io. Au vakabauta na sau ni taro qo ena veivakidacalataki beka, but au vakabauta. I wouldn't change a thing. Io. I wouldn't change a thing. Baleta vaqo na vosa ni Kalou, all things work. Io. Na veicala kece ko a curuma mai, se dredre, se ulunivanua cava, ko sa oti mai ya, me tarai cake kina na bula ni tamata. Ko sa, baleta mold-taki iko. Sa mold-taki au tu mai me yacova tu mai. Oi. Na nona cakacaka ga na Kalou. Oi, vinaka. Bibi ni Kalou kei na bula ni dua na tamata rakavi. Io. It's the most important thing. Baleta vakavei au na gauna sa na taba ni bula sa tiko kina qo, sa yabaki 44 tiko. Na nomuni ulutaga, me vaka nodatou a veitalanoa tiko na siga nanoa, life after rugby. Life after rugby. But there is a life after this life. Io, e? Dina, dina taucoko, dina. Ko gona au kaya kina, ka bibi duadua na Kalou. Io. Kevaka e yali na Kalou, mani tu vei keda na veika kece da sasaga. Da dela ni vuravura qo, da tiko na dela ni vuravura ni sasaga. E, da cakacaka tiko. Io, na dua na italanoa levu na iVola Tabu, dau vosoti au, niu sa via vakatalanoa na iVola Tabu, na bula ni Solomoni na tui. Io. Tu kece tu vei koya na veika eda sasagataka tu ena dela ni vuravura oqo. Na turaga ya qai tukuna o koya na ivola Ecclesiastes, sa ka wale, ka wale, ka wale na ka kece ga. Ena biu tu mai qo. Ena biu tu mai qo. Io. Io. Kalougata na tamata, io, ni tu vata kei na Kalou. Io. E rawata na bula ena bula oqo, io, vakabibi na bula sa daru. Vinaka. Vinaka, baleta ni kedaru sa ladeva tiko qo na life after rugby. Io, ka o yau ni na oti ke. Yabaki mai qo sa tekivu noqu life after rugby mai Viti. Baleta au raica tiko qo na vei keda na vakamuria tiko mai na podcast qo. Ni lai follow-taka na nodratou page na veitamani, na Vakacegu Family. Lako tiko kina dua na challenge, e? Vei talatala. E saga tiko o koya from fat to fit. Baleta, io, sega, baleta ni o keda ni sa oti mai na rakavi, sa cegu taucoko sara ga, e? Sa cegu taucoko. Kevaka ni via laki tomana na nona, ni lai sarava na journey ya, e lako tiko o koya na fat to fit. Vakamacalataka mada ga ni sa stop na cava, ni sa tao na cava? Tao na tereni, e? Sa tao tereni, na veiyakavi, na ka taucoko. Ia, qo vaka da sa lai vaka tale tu dua na prop. Tou sa qai saga tale tiko, mo tou sa lai, e? O fullback toka mai, o sa lai rairai vaka dua na prop. Ia, mo sa lai saga qo mo lesu tale. Sega, dua mada ga nomu vakasala vei keda na, vei keimami qo, sa na vakarau tiko ni qo ni oti yani. So vei ira mada ga na qase era via rogoca tiko mai. Lako sa lai lili tale ga na qito na boot ni rakavi ni oti qo. Challenge cava mada ga na ni ka, baleta ni o keda qai oti ga na raka, tou sa kikitaka sara. E? Dua na ka vakavinavinakataka tiko kina vale na Kalou. Io. Na la, ni sa mai cava na qito rakavi. Io. E voqa ga mai vei au dua na ka ni tukuna na vosa ni Kalou, ni sa vakagauna tiko ga na ka. Dina. Io. Io. Au vakavinavinakataka, io, dua na challenge levu na bula ni da biubiu mai na environment ni tereni vata vakatimi. Io. As a professional, mo tereni tiko veisiga, ka taucoko. Tereni tiko veisiga. Io. Sa taura ga na bula ni, bula ni vosota. Bula ni vosota. Dau tukuna tiko ni tou na mamam tiko, vakasama tiko, vakasama tiko, io. Io. Au sa vakavinavinaka tiko ga kina. Io, io. Vei keda ga na sarava tiko mai na podcast, ni lako ni laki raica, lako tiko qo na Fat to Fit, nodratou, nona transition na talatala. Nona saga tiko koya, ia vica tale ga na ka lelevu da rawa ni laki vulica. Nodratou channel, e levu na ka, na bula i Varanise. kei na veika eso ratou lako curuma se na veika ratou cakava na loma ni dua na macawa ratou dau biuta cake ena nodratou page. Vakabibi na ko na video ya na Fat to Fit. Baleta na vanua ya, ena laki na tamata rakavi kece qo da na lai tini, ena lai cava na rakavi. Ia da vakavinavinaka ni tiko na nodratou channel, ni lai follow taka. Ni biuta kina dua na comment. Ena yakavi ni siga nikua. Vakarau me mai vakacavari na nodaru veitalanoa. Rawa ni dua mada ga na nomu vakasala. Vakasala vei ira, kevaka mada ga e sega vei ira na dau qito, se vei ira na dau follow taka tu na porokaramu, rawa ni dua na vakasala vei ira. Se na environment cava ra tiko kina na gauna oqo. Vinaka, vakabauta, gauna oqo sa dau bolei tu ga na noqu bula na wasea tu ga na vosa ni Kalou. Io. Ni vaqo tiko na vosa ni Kalou, ni sa me vaka dua ka tiko, ni sa vakagauna tu ga na ka kece ga. Ni soli tiko na gauna, soli tiko na opportunity, eda cakacakataki keda sara tiko, meda bau apply taka tiko na vosa ni Kalou ki na noda bula, baleta ko ga oqo, o koya ena dolodolova na veimata ni katuba kece tale eso. Levu na sasaga, levu na vakadela ni vuravura oqo, vaqo tiko na vosa ni Kalou, in this world you will face trouble. E? Da tiko ga na dela ni vuravura ni da na sotava na veidredre. Dredre, dina. Ia, ka bibi kina na bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ena veivuke tiko kina na noda bula ena veisiga. Sega wale ga ni bula oqo, da vakabibitaka tiko na bula sa bera mai. Vinaka, sa mai cava nikua na neirau veitalanoa, taumada na vakavinavinaka vakalevu vei talatala. Rawa ni solia tiko mai na nona gauna me mai wasea tiko na nona journey of rugby, na nona muria cake mai Viti, me yacova mai qo, ni sa mai tara tiko na itutu vakaitalatala. Vakavinavinakataka tiko na nona bula na siga vinaka nikua. Vei keda ga na qai laki sarava, da qai lai follow taka na nodratou page, follow taka tale ga na neitou page. Kevaka ni taleitaka na veika, na veitalanoa dau caka tu kina na siga vinaka nikua. Sa koya, keirau sa vakamoce yani vei kemuni, ni qai kalougata, God bless. Vinaka, God bless. Moce. Moce mada.